¿Otra vez nos va a dejar aquí solos? Saben que soy mandilón y me pica la gallina. Que porque le pica la gallina. Ya, es brava la gallina, trae pollitos. Trae pollitos, así es que ni modo, otra vez se nos va a ir. Pero ahí Creo va. que el amigo Cabo tenía que ir a lavar los pañales y eso. Bueno, creo que tiene un saludo para unos amigos, el amigo Cabo. ¿Para quién? Un saludo para los del Club Cinegético de Lagos, del Club Cinegético La Nestlé, de parte de Cazadores de Jalisco, señores. Ahí estamos, 8 pesos, seguimos chambeando. Y para los chapulines que ahí andan rifándosela. Ahí está, saludos. De parte de Cazadores de Jalisco.